Sosai. Kini yo lah nan tibo, dek bajudi den masuak tansi. Iko dari dulu yang disobik abang, Mak. Kalau lah dipanjaro abang, siapo kan bagi makan anak jo abang leh? Ndak ado leh, Abang. Eh, iyo tu lah, Diak. Manyosal abang, sayang. Abang ndak ka bajudi leh lah, Diak. Jago anak elok-elok, Diak. Iyolah, Bang. Kan ambo jago anak awak elok-eloknyo. Jan lupo tengok abang, Diak. Abang loto ka kolak, Diak. Kan ambo tengok juo abang di panjaro ko nye. Setidaknyo, sakali satahun, pasti ambo tengok abangnyo. Dek, itu yo, Diak. Lah bakapuyuang abang sikonyo, Diak. Bori lamo, oh, bori lamo, oh, oi adiak sayang. Ulah dek abang, ulah dek abang, kau jadi malu. Yo dek parangai, yo dek parangai, oi abang surang. Kini bang tiduar, kini bang tiduar di dalam tansi. Eh, Diak. Hai. Ndak ka bajudi abang lai, Diak. Ko lah tiduak dalam tansi abang, sayang. Lah taposo abang, Diak. Ya Allah, terima kasih, ya Allah. Akhirnyo kau sadarkan juo lagi ambo. Iyo, Diak. Tobat. Dak guno abang nan manyosali, apo nan kini nan lah tajadi. Eloklah abang basorah diri, mamohon ampun yo ka nan Ilahi. Mamohon ampun yo ka nan Ilahi, basorah diri saponuah hati. Nyampang kaluar, nyampang kaluar, den dari tansi, den kan sumbayang, den kan sumbayang, iyo wakotu. Mamohon ampun, mamohon ampun, yo ka nan Ilahi, dari sagalo, dari sagalo doso nan dibuek. Alhamdulillah, ya Allah. Lah kaluar ambo, ya Allah. Ndak ka ambo buek-buek lai, ya Allah. Abang, iko anak-anak, Bang. Lah tarogak dek Abang. Kolak lah babaokan tu Abang, ah. Eh, Diak. Ndak nondak Abang kolak lai lah, Diak. Lah konyang Abang nampak ka den tu, Diak. Lah sanang bonar di dalam hati, kok iyo itu niat diri abang. Ambo badoa yo ka nan Ilahi, apo niat bang iyo diberkati. Apo niat bang iyo diberkati, diampuni doso, doso nan dulunyo. Dek Diak, bilo surangnyo Diak, abek lah baduo anak awak kini Diak, lian abang ka Diak.